ذكر وموعظة ونور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Iman ola bái boináin, Allah tabaraka wa taalaye añárar uore wajib goijjé dé fañs ottó nomazoré woktoré ada gorón, morotfuainde jamaátor sáte mosjidor mazé zaiyaré ada gorón, maiyafuainde góror mazé ze ziyán mazé asé yíanor mazé ada gorón. Zodi maiyafuain beci táke dé óile, góror mazé hozzon táke dé óile, jamaát goríyaré tarár bútore tará ada gorón. Allah tabaraka wa taalaye beggúnoré toufik douk. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, e nomaz ze tará ada goríbou, nomazoré cúndor gorí ehtemam gorí foribóu, ítarar nofs fak óibou, ítarar gaa fak óibou, ítarar bútore honó fahéci munkarat ín bilkúl no tákibou. Allah tabaraka wa taalaye ín beggúnottún basai felaibóu. Allaye hoiyé, إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, e fañs ottó nomaz zodi añára forí dé óile, añárar cehárar mazé nur tákibou, añárar góror mazé borkot tákibou, añárar mal doulotor mazé de asé hámica borkot tákibou, fuain cáin bála óibou, añárálla bóli izzot baribóu, Allar nusrot, Allar modot, Allar rahámot añáráttu honódin no furaibóu. Añáráttu zedún guná óibou, guná híinoré Allah tabaraka wa taalaye maf gorí dibóu. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hondilla cúndor gorí nizor ummotoré taalim diyé, nomaz ada goríbolla bóliyaré, ekkána gorí fúni soóna. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé hádis Muslim Córif mazé asé, ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يؤت كبيرة وذلك الدهر كله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ze honó musolman banda íbaye foroz nomazoré ada goré, cúndor gorí uzu banaiyé, cúndor gorí ruku, sojida, khucu, ín beggún loi nomaz foijjé dé óile, agor guná beggún Allah tabaraka wa taalaye maf gorí dibóu lohór, zodi kobira guná no gorí dé óile. Héndilla الصلاة الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hádis íba Muslim Córif mazé asé. Ek nomaz ar nomazor dormiyanor mazé, yáni fañs ottó nomaz ín, héndilla juma loi juma mazé cúndor gorí nomazoré ada goijjé dé óile, jumaré ada goijjé dé óile, Allah tabaraka wa taalaye añárar gunáre maf gorí felaibóu hoór. Hétolla ya ikhwani, añárar bútore hodún manúic tong táke, hodún manúic ocánti táke, hodún manúic cehárar mazé nur no táke, hodún maincóttu góror mazé borkot no táke, góror mazé hoziya hondol, fuain cáin loiyaré ocánti kiyólla hoi faro né? Añára nomazoré ehtemam no gorí, nomazoré cúndor gorí ada no gorí, nomazolla bóliyaré añára thaim cómoi íba hás goríyaré no rakí, wokto faile cómoi faile foijjí, hondilla gorí foijjí, hondilla gorí no forí, yíanor dó añáráttu kéyal no táke, cúndor gorí uzu no banai, cúndor gorí nomazor curut sola, héndilla arkanus sola, wajibatus sola, sunanus sola, íinoré añára no zaní. Ene maincé forer, añára yó forer héndilla. La hawla wala quwwata illa billah. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram. Cúndor gorí jonnot duniyar mazé izzot loito mone hoó dé óile, illa jonnotor mazé zaito mone hoó dé óile, Allah tabaraka wa taalaye añárar uore ze nomaz foroz goijjé, íinoré woktor uore ada goró. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, من حافظ عليها, yáni ze honó ki fañs ottó nomazor uore íbaye daim kaim táikke cúndor gorí ada goré, كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Manúic íballa bóliyaré nur bonibóu, dolil bonibóu, yawmal qiyama. Allah tabaraka wa taalaye hár kisimor perecánittu, ocántittú basai felaibóu. ومن لم يحافظ عليها, ze honó ki fañs ottó nomazoré muháfez no, cúndor gorí woktor uore ada no goré, no foré, ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. Manúic íballa bóliyaré dolil ó no tákibou, nur ó no tákibou, íba manúic halakit fori zaibou goi. وكان يوم القيامة مع فرعون وهامان وأبي بن خلف، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، أبي بن خلف. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, manúic íbar hácor óibo de Firaun, Haman, Ubay bin Khalaf, ítarar fúañre tarar hácor óibo, ítara óiye de manúic de asé, jahannamot zaibo de manúic, ítara azabot táibo de manúic. Allaye añára onora beggúnore ínottu basouk. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, zodi añára fañs ottó nomaz fori de óile, fañs ottó nomazor de asé mesal Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hádis ibá Buhárir maze asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolore mesal der, hóde honikor góror maze, góror hañsé, dorozar hañsé, ekkán nahar asé, ekkán sóra asé, ekkán hál asé, yiántu manúic ibáye ek dinor maze fañs bar gusól gore. Fañs bar gusól goille híbar gaar maze hono sáta tákibo né? Sáhabaye keram ókkole hoódde, no, no tákibo. Hóde fañs ottó nomaz óiye endilla. Zettún maze añára fañs ottó nomazore woktorore ada goríyum, cúndor goríyare, zeén goríyare Allaye foitto hoiye, zettúnot foitto hoiye, Rosule zeén gorí dahá diye torika loi, añárar gaar maze hóde guná no tákibo. Ó báiyain, zar hañsé guná nái, manúic zibar hañsé guná nái, ibá óilde borkoitta manúic, ibá óilde Allar rahámot ola manúic, ibáye manúic ókkolore faida goríbo, ibáye manúic ókkolore honodin nuksan no goríbo, ibár zoriya dece faida faibo, ibár zoriya Allar bonda ókkole faida faibo, ibá nur bonibo, e manúic ibáttun honodin burai sáder no óibo, manúic ibár galottun, sukottun, atottun, thengottun honodin burai sáder no óibo. Allah tabaraka wa taala ye añára onora beggúnore e fañs ottó nomaz inor uore muháfez tákibolla toufik douk, woktorore ada goríbolla, nize óite nizor fuain cúain, nizor egana guccí beggúnore toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان.